hommikuaeg on täiesti sinu enda valida. Mõnele sobib hommikune, mõnele lõunapausi ja mõnele õhtune treening. Tule treeningule siis, kui sinu energiatase on kõige kõrgem. Näiteks enne tööle minekut. Siiski peaksid midagi kerget enne treeningut sööma jooma. Näiteks värsket puuviljamahla või puuvilja, et treeningu ajal kõhus rasket tunnet ei oleks. Väga hiline treeninguaeg ei ole soovitatav, kuna peaksid jõudma ka peale treeningut süüa ja täiskõhuga magaminek segab ööund.